ចំណែកអ្នកកាន់សាសនាប្រពុតនៅខាងប្រទេសចិនខ្លះគេយល់ថាកប់ទុកក្នុងដីនឹងរងចាំព្រះសិយាមិត្រីត្បិតគេយល់ថាអូកាលពីព្រះសិយានឹងមានកម្មពីជាមួយនឹងប្រកាសសបៈប្រកាសសបៈដែលជាសាវកបងយើងនេះកាលពីមុននឹងព្រះសិយានឹងគឺជាមរតម្រៃហើយប្រកាសសបៈនឹង ព្រះកាសបៈនឹងជាតម្រៃមរតម្រៃនឹងប្រើតម្រៃឲ្យកាន់ភ្លើងកាន់ដែកក្តៅដើម្បីភ្នាល់គេតម្រៃនឹងវាគោរពម្ចាស់ម្ចាស់ចង់បានលុយគេដុតដែកឡើងក្រហមហើយទៅចាប់កាន់ទៅដល់ចាប់ទៅដូវឡើងអលួយឡើងស្លោកប្រម៉ោយនឹងប៉ុន្តែមិនព្រមឈប់ហេតុតែគោរពម្ចាស់ អញ្ចឹងតម្រៃនឹងស្លាប់មកពជាតិនឹងទាំងមតម្រៃនឹងមតម្រៃមកកើតជាព្រះសិយាមេត្រីក្នុងពេលអាណាគតរីឯតម្រៃនឹងកើតជាកាសបៈប្រកាសបៈសាវកបងឯប្រជញ្ញច្រើនជាងគេពេលក្រោយព្រះអង្គព្រះនិព្វានទៅនាំធ្វើសង្ឃយានីនឹងដល់ទៅលោកព្រះនិព្វានលោកចូលទៅចន្លោះភ្នំកក់កដាគិរីភ្នំនឹងបីភ្នំនឹងវាគៀបលោកខាងលោកទុកតលសពថ្ងៃនឹងទៅ លោកធ្វើជាសមាធិនៅក្នុងភ្នំនឹងព្រះនិព្វាននឹងទៅភ្នំនឹងវាខាងទុកទល់សពថ្ងៃអ្នកគេសិក្សាដឹងគេមានប្រដាប់ថតគេទំនើបទៅថតយករូបនឹងឃើញបានមែនជាគ្រងឆ្អឹងកំពុងទៅគង់សមាធិគេថាដល់ព្រះសិយាមេត្រីត្រាស់ដឹងឡើងព្រះសិយាមេត្រីនឹងយកសពនឹងទៅបូជាលើបាតដៃពីព្រោះសងគ្នាជាមួយនឹងកម្មពីប្រើតម្រៃឲ្យកាន់ភ្លើងឥឡូវព្រះសិយាមេត្រីត្រូវបូជាសពនឹងលើបាតដៃ មឡហើយអ្នកយល់មួយចំនួនថាអឺបើអញ្ចឹងនាំគ្នាកប់ទៅដើម្បីឲ្យតន់ព្រះសិយាមេត្រីនឹងបូជាងើបឡើងក្នុងសម័យកាលនោះប៉ុន្តែធាតុពិតមែនតើតន់មិនតន់មិនមែននៅលើកប់មិនមែននៅលើបច្ចោះទេព្រះសិយាមេត្រីផ្ដាំថាបើចង់ឲ្យតន់ព្រះសិយាមេត្រីតល់ទៅនាំគ្នានឹងស្ដាប់ពុទ្ធប្រវត្តិរឿងរ៉ាវទេសនាពីរឿងជាដកឲ្យច្រើនណាស់ទៅវិញបានជួប អ្នកខ្លះទៀតក៏កប់ក៏បច្ចោះទៅមែនក៏ប៉ុន្តែដល់ពេលដល់វេលាគេកោះសពនឹងយកមកធ្វើបន់វិញគេហៅថាបន់លើកធៀបយកមកបូជាដើម្បីយកធៀបរសាទុកក៏មានពិធីកប់បច្ចោះទុកក្នុងដីនឹងមួយបែបអញ្ចឹងទៅពិធីមួយបែបទៀតអ្នកយកទៅបោះចោលក្នុងទន្លេក្នុងទឹកដូចជានៅប្រទេសឥណ្ឌាគេនិយមថាទន្លេកុងគាដែលមានតាំងតពីសន្តាគារងចាំស្លាប់ទៅទៀត នៅមាត់ទន្លេកុងគានឹងបើពីណាឈឺទាំងហើមផ្ដើតផ្ដក់ផ្ដើតផ្ដក់ប្រង់ស្លាប់យកទៅដាក់នៅទន្លេកុងគានឹងទៅមានសន្តាគារគេជួលបន្ទប់សម្រាប់ស្លាប់ស្លាប់ហើយគេដុតរោលបន្តិចបន្តួចគេបដែតទឹកនឹងទៅគេយល់ថាអូទៅឋានសួគ៌ហើយអ្នកខ្លះនៅឆ្ងាយទៅបូជាពីឆ្ងាយនឹងឯងហើយក៏យកឆ្អឹងមកព្រៀចអ្នកស្មានគេថាប្រហែលជាកម្រះចុងពីម៉ែត្រឯងគ្រាន់តែបាតទន្លេនឹងឆ្អឹងខ្មោច គេយល់ថាពិធីនឹងនាំឲ្យបានភាពតិចតិចជុំខ្មែរយើងពីសម័យបុរាណក៏មានយមបោះយមព្រៀចនៅនឹងទន្លេចតុមុខយើងនេះដែរព្រៀចចូលទន្លេអ្នកមានអ្នកមានទៅក៏គេមានកោតមាសកោតប្រាក់គេច្រកក្នុងកោតមាសនឹងហើយគេយកទៅបោះទាំងកោតហើយអ្នកក្រទៅគេមានកោតដីគេច្រកក្នុងកោតនឹងគេយកទៅបោះគេយល់ថាបាននៅភាពតិចតិចជុំ ទាំងអស់នេះគឺជាវិធីជំនឿដែលមានមកនៅក្នុងបឹងទន្លេសាបមាត់ទន្លេសាបកាលពីបុរាណមនុស្សនៅនេសាបក្នុងនោះគេនៅលើដើមរាំងហើយតែពេលមានមនុស្សស្លាប់នៅលើដើមរាំងរដូវទឹកឡើងអញ្ចឹងមិនដឹងយទៅបូជាឯណាគេរុំទិញទួចគេបដែតទឹកទន្លេចោលហើយនេះសម័យដើមមានអញ្ចឹងប៉ុន្តែដល់សម័យសពថ្ងៃលែងមានណាទៅស៊ើបសួរចាស់ចាស់លែងមាន ពិធីនេះគេហៅថាពិធីយកទៅបដែតទឹកពិធីមួយទៀតបូជាដោយព្រះអគីបានដល់យកលំនាំតាមស្ដេចចក្រនិងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធរបស់យើងក៏បូជាដោយព្រះអគីដើម្បីបន្សល់ទុកនៅឆ្អឹងដែលយើងហៅថាអដ្ឋិធាតុទុកគោរពបូជានេះកម្មវិធីចាក់ចែងសពដែលទើបនឹងស្លាប់ទៅ ក្រៅពីនោះនៅមានកម្មវិធីបុណ្យដតីមាននិមន្តព្រះសង្ឃឬក៏អញ្ជើញយាយអញ្ជើញតាមសោតសត្តបកៈរណាភិធម្មធម្មសង្វេកសោតធម៌បត់ផ្សេងៗ
đam bay ở dương sắp tới miền ca sông vế nực đó là dụ sông kha ôi miền cam mô vị thi xên tiết đâu chia riệp xâm nền xèn phim chế đám rõ hốt đó cam mô vị thi bồn cam vị thi khá môn nâng sắp tới kế đạc sắp là trùi kế đạc ấy tiết miền tiền ca miền riệp trong tăng bị sâu bởi lầy ôi vị thi bồn nâng có miền hô hai mốc bà nạc khám ai dương thư bồn ca ngay sắp kế hào thầy chia bà nạ cách rư mẹ ra nạ xong cru đó là chlong mà đó thằng ngày thì bầm bấl cái nôm kia thư bồn mùi tiết hào thạ bồn bầm bì thằng ngày xây tới bầm bấl thằng ngày nâng bồn bầm bì thằng ngày miền bộ phục miền bộ vọt mau bì nà bọn phẩm phẩm thằng ngày khăn ông bà tê Campuchia dương ní miền bà phốp chanh máu bị bay cầm bí nó nhổm bay ai kè xa xâm khoa bị bọn phẩm phẩm thằng ngày bọn phẩm phí thằng ngày đại cao lăng ní miền bay bà phốp tì mùi cư bà phốp chùm nứa Âu Sâu à dì tì bì cư bà phốp Prum Anh Sá-sá-ná tì bay cư bà phốp bà phốt tà sá-sá-ná ពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយឯកសារជំនឿអូស្ត្រូអាស៊ីបានលើកឡើងថាប្រទេសកម្ពុជាយើងជាប្រទេសនៅក្នុងចន្លោះប្រទេសឥណ្ឌានិងប្រទេសចិនតំបន់នេះគេឲ្យឈ្មោះហៅថាតំបន់អូស្ត្រូអាស៊ីតំបន់នេះមានឈ្មោះ3កន្លងមកហើយ ទី 1 ហៅថានូចិនព្រោះប្រទេសហ្នឹងវានៅចន្លោះប្រទេសឥណ្ឌានិងប្រទេសចិន ទី 2 គេឲ្យឈ្មោះថាសវណ្ណភូមិមកពីកន្លែងហ្នឹងកន្លែងកើតមាសកន្លែងកើតប្រាក់ ទី 3 គេឲ្យឈ្មោះថាអាស៊ីអាគ្នេយ៍មកពីតំបន់ហ្នឹងស្ថិតនៅភូមិភាគអាស៊ីភាគអាគ្នេយ៍ ចូលជាសមាជិកគេហៅថាអាស៊ាន តំបន់នេះសម្បូរវប្បធម៌ចម្រុះជាតិសាសន៍ជាប់តាក់ទងដោយជាតិពន្ធុវិជាដែលធ្វើឲ្យអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវមួយចំនួនធំមកពីខាងអឺរ៉ុបមានការចាប់អារម្មណ៍និងសិក្សាស្រាវជ្រាវជាពិសេសជាតិពន្ធុវិជាវប្បធម៌ជាប់តាក់ទងទៅនឹងទៅកំណើតជំនឿសាសនារបស់ជនជាតិនឹងបានគេរកឃើញពិធីបុណ្យ 7 ឆ្នាំប្រាច់ឲ្យឈ្មោះថាជំនឿអូស្ត្រូអាស៊ីគេថាអ្នកស្រុកនឹងពីចំនួនមិនទាន់មានពុទ្ធសាសនាមានព្រហ្មញ្ញសាសនាគេមានជំនឿមួយថាមនុស្សយើងស្លាប់ទៅនឹងឯងកើតទៀតប៉ុន្តែមិនទាន់ដឹងខ្លួនស្លាប់ទៅហើយអត់ដឹងតែខ្លួនឯងស្លាប់សោះដល់ថ្ងៃទី 7 បានគ្នាអលឹកដឹងតែខ្លួនឯងស្លាប់ត្រង់ពេលដែលហៅគេគេមិននិយាយរកស្ដីរកគេគេស្ដាប់អត់បានមិនលោះហើយគេយល់ខ្លួនគេថាអូអញស្លាប់ហើយអញមិនមែនជាមនុស្សទៀតទេអញហៅគេគេស្ដាប់អត់បានដើរទៅក្បែរគេគេមើលអញមិនឃើញមិនលោះអ្នកទាំងនេះយំសោកស្ដាយអលោះអាល័យមកទីកន្លែងនេះដើម្បីលាភពលាជាតិលាកំណើតដែលចាស់ចាស់បុរាណហៅថាខ្មោចដឹងខ្លួន ខ្មោចដឹងខ្លួនភ្ញាក់អាឡឹកយំសោកស្ដាយក្រោយកហាយស្ដាយក្រោយបើអ្នកធ្វើបាបក៏យំសោកស្ដាយថាអញអើយមិនគួរសោះកើតមកជាមនុស្សធ្វើអំពើអាក្រក់ឥឡូវស្ដាយក្រោយស្លាប់បាត់ហើយអត់អាចសើរើទៅធ្វើម្ដងទៀតបានបងប្អូនខ្មែរយើងមួយចំនួនធំដែលគាត់មានការជាប់និយាយជាមួយកូនជាមួយចៅចៅខ្លះដែលមិនដឹងគុណម៉ែគុណឪចេះតែពីដើរលេងពាលាអាវ៉ាសែមិនប្រឹងរៀនសូត្រ ដល់ពេលចៅនឹងវាភ្ញាក់ខ្លួនឡើងដឹងគុណម៉ែដឹងគុណឪចាស់ចាស់ខ្លះថាយីអានេះទើបមិនដឹងខ្លួនមើលតែខ្មោចបំពេញហ្នឹងចឹងទើបភ្ញាក់ខ្លួនមើលតែខ្មោចបំពេញហ្នឹងមកពីគេយល់ថាមនុស្សដែលស្លាប់ទៅបំពេញថ្ងៃហ្នឹងដឹងខ្លួនម្ល៉ោះហើយជំនឿដើមគេរៀបចំគេរៀបបាយរៀបទឹកនំនៃចេកអំពៅត្រាវទំលងដងស្លាជីស្លាត់ខាត់ណារៀបចំប្រដាប់រៀបចំប្រដារបស់បរិភោគហ្នឹងសែនព្រានឲ្យគាត់ហើយគាត់ចូលចិត្
chẳng dừng khơi xa nam cùng nụ môi tha môn và bút tờ xa xa nà châu rô máu có khám ai dừng miên bị thi bầm bờ thang ai mà xa đây xa mai bùm mạnh xa xa nà sọp xa châu rô máu bật tế Campuchia dừng có ban nôm khní cổ rúc bầu chìa bệ á tì tế cổ rúc căn bùm mạnh xa xa nà miên chùm nư chưa tờ lơ bệ phí xa nâu ở rưu bệ nà riêng bệ y sâu rưu bệ xe vẹ bệ bùm đại miên cơ rô prát tế bát tư tam cầm pi sa mô vết dư chạy vết áp thạ rà vạ vết cầm pi ô pạ nê sát chế đam bô chế tô lô sọp thang ngay cho khá lạc nơ chè chăm tịnh tụt đánh bởi lìa ca mơ thang ngay lịch mơ thang ngay đạt riêp chom xa la thọ bài xây bà rây mà lưu xa la xong tật xong đầy chê dịp hôm krong bởi lì chế đam bì thi tình ọ nâng vị chua bì prô mạnh xa xa nà mau tê còn là bồn bánh xa xa nà khám ai chá lạp chiên ảnh đi ảnh đi kì cổ rục bầu chia sẻ và lần nâng ánh chế đông thơ mò sắp khám ai dân dô mọc cài dô mọc chân này thôi chì nông thôi chì chùm này ở chân tới của bởi miên ca chọp cổ rục bồn bánh xa xa nà cổ rục đánh đốc lơ đàn đầy Campuchia kì co sang vọt tam tuôn xanh xanh để miên chọp chú mù ong ong miên ong miên tăng miên rửa leng miên y nâng ná để dương thọp hai đôi chìa ong cư tăng cả xăng rồi leang kèn rồi leang cư lê chăng lên ấy ba đôi chìa ba thi ba phân nông mê chăng của miên cho tiệ tông phi prô manh sát nà màu ạc tà bọt khá nì dây phi phi thi sừng kriêm phi chây sừng kriêm ạc tà bọt khá ba nì dây phi phi thi xong tất xong đây phi thi slot đây tầm ra hai bà lân chăng ạc tà bọt khá nì dây phi phi thi riêng bà phí xa nâu ca thoai đó là dân chùm nưa tờ lơ prôm mạnh xa xa nà bên nơi cho khlạc lạc máu dây bì chì nôn nông kì miên chưa tờ lơ lật thị bà lân kì thà mà nô dương nâng miên bà lân nâng phùm buôn tần đó bà lân ấy bà lân chá ra phùm buôn tần đó bà lân mà nô nà đại chư thân ngôn à cha kì tờ tam màu nâng à cha mà đó kì sâu tầm ra hai bà lân sập ngay miên kì vừa bọc bông lụa bình sập không ai để ta tầm ra nắng toàn bạt đấy nè khi hai phần lưng ở châu sần bữa hai phần lưng châu khớp chân thì mất từ ruột thảo mà nụ nắng ruột vinh không thưa bon thưa tiến tới ruột vinh nhỉ ở bữa sinh chỉ khi hai phần lưng nắng khi mưa phần lưng châu ở khớp thế khi tham mà nụ nắng chết sập ai ở con trai không thưa bon mình dù vào màn còn nắng sập tâm ra hai phần lưng kê hai phần lưng ở châu cướp kỳ tha manu mà nè ru nơi ba na sai phần lưng nâng miên phẩm buôn tận đọp phần lưng tận phẩm buôn tận đọp nâng say khla kỳ tha phần lưng đầy tật lương cho anh nâng phần lưng buôn phần lưng đầy môi tật môi lương môi cho môi kỳ tha bộ phần lưng lương nâng nơi ru tiệp mơ manu tới nâng khát đau anh nâng phần lưng lương vì mình toàn là lốt ôi bữa phần lưng cho nơi ruột suốt dương chùm mô dương nơi từng hai âm nâng cho nơi tầm nào ca nâng cái tháp phần lưng cho hết bơ xanh chi chùm này và hà dương nơi đa ca bán đồ chì sạch là bó dương y sọc bẹt giang là bó na rừng rừng kì hai tháp phần lưng đây là bó na riêu riêu kì hai tháp phần lưng tật phần lưng từng buôn ni bơ bát phần lưng na muối của ruột mình bàn đài ấy chẳng phần lưng đây tật phần lưng cho kì tháp phần lưng buôn rùm tư nâng khăn tên pram rút vị tình ni sa nha sang kha nâng vinh nhiên pram tiết kỳ tha nâng bà lân pram mật sở rộp tới khuyên tha phùm buôn bà lân kỳ rộp tam thuy phânê tà chịa chì mô mục mọt nê kỳ rộp phânê tà chịa chì mô mục mọt à là bó na chì thuy tăng ó mà thuy nâng ái rộp khrúp tư kỳ tha miên thuy đọc miên bà lân đọc tiết thầm mà mình xâm đại nhỏ nhiệt nhôm chưa thế dừng còn là sát đạp bị chà ra nà bị lật thị priêm xạ mơ rùm mạnh sát sát ná kì tham mạch kì tham mình bởi lần đọc tiệt chẳng sẽ rộp tới bởi lần phùm buôn tình đọc vậy chẳng ấy bàn chì nhiệt nhôm khơi chào nà phây á ná ào thầy phây khlăng y tư lần sau thư mục thư mọt tư dây dây quạt hai luôn quanh ôi bần lần vầm bay vầm buôn tần đọc sọc cổ phai châu quanh màu châu lời cổ quanh màu chá chá quạt đăng thập bần lần miên vầm buôn tần đọc quạt hai người châu quanh nhé khai này quạt đăng thập bần lần vầm buôn tần đọc ai tập hay anh thích ôi châu quanh màu bần lần vầm bay vầm buôn tần đọc sọc cổ khám anh khá lạc đào dục mà nè anh tớ lư cả đào bao prap vô khlad vô rút màu phép kì thà ôi bần lần chọn sọc hay mình miền này thật phần lần nâng việc tranh đo trong xoay nơi tình tiết tranh thật họt
chẳng tới bình lăng khla tới phây lăng luộc bình lăng miền này thì cặp bột bình lăng chèn khla hãy bơ luộc bình lăng hãy kịp thôi bón chuột bình lăng phải cho mà về nhà cướp cái tháp bình lăng năng anh chạy mau tiết miền bay bình lăng tối bình lăng thông năng bình lăng rì rong khôn ông mà ngay năng miền nè ra xa bình lăng buồn nè tiết ô dương ọt đăng nghe dương ọt đăng tham miền nè ra xa bình lăng nghe nè ra xa bình lăng miền buồn nè tiết dê có tay người ta khơi lục miền riêng thoát thoát bị con miền bình lăng đó lại ấy ạt mà cất tham mà nu dưng miền bình lăng năng ấy ban chỉ ruột bởi ọt bình lăng mình ruột cá ấy đi con miền bình lăng đó là lục na riêng cơm sát sát đầu giờ tham ấy đi con đứng sau miền bình lăng bình lẽ hay kia sao thì chẳng phải chỉ bình lăng tham mà chú khắc vào mấy cái ban thì tham sau miền bình lăng cái tham mà ngày miền nè ra xa bình lăng năng buồn nè nè ra xa bị bực tội ngày trống kia hay bị tràn nè ra xa bị ngày trống đòn bèo giúp kia hay bị tràn nè ra xa bị giúp đòn cả đà la triết kia hay bị khôn nè ra xa bị cả đà la triết tội phứ kia hay bị thiên nè nè từng buồn năng ra xa bình lăng dương khôn ông mà nè hết miền tuôn nè tí trăm ao tầm năng mau dương ao chậm năng tam là dạ yol sop tam là dạ bập nâu tam là dạ nhẹ đai nhẹ chương nhẹ phne nhẹ mốc nhẹ mọt nhẹ đai nhẹ chương à năng dương chung lại cha cha khắc quật bậc cai mưa bập nâu la riệp chi con chanh tư sẹp ta cái chanh chết lột prus cắt mốc lệ mà lư con chi đào cả đào lấy con năng bay riệp tư nam mà na yol sop riêng sư rút quật do à yol sop năng chi bập nâu nè khắc tới khơi từ chi con đang ọt khơi khắp bà chẳng tới khơi từ khôn mà phê chẳng cái thao ô à nâng chìa bập nâu lại gọt miền cam miền pi ấy chẳng ấy nẹ khla yol sop nẹ khla oi bập nâu sro sro nẹ khla tiết nhẹ mộc nhẹ mọt ấy nhẹ nè nhẹ đai nhẹ chứ khla cái tha chót tư chót cái nhóm bởi nhẹ khắp bà đang từ miền nhiều đồ mỏng ở bên nhẹ chướng đang từ kịp bùa đà lên nhờ mỏng hãy bởi nhẹ mộc nhẹ mọt dây khá là thật nhóm bởi nhẹ phần này nâng miền rường phần này chú ấy miền rường ai bởi nhẹ phần này sẽ đám miền liệp đang liệp ấy thế có thà mình chưa đai và đó là chỉ nằm mưa tới nhẹ phần này chú ấy tay cho miền rường màu bồn kê nâng nhẹ prướt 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 ơi anh miền rường ơi miền nào vui từ tia sân nâng rường ấy cái đó tia to sân đây nếch luôn chỉ môi tài tia nâng nằm hóa dùm tật này bập rịch nước thải anh kịch bị rương máu chua rương mèn là nhẹ này đang chọt đỏ lai ngày khỏi mà bon kê tiết nhẹ này tiết nhẹ này chuyên prut ô ngày muốn là nhẹ này nâng tới đầu tiếc miền rương ở lại công a tư nơi sân á công a tư khai miền rương bài chỉ nâng coi trăm đường dùn tới trăm lục tê chóp chân từ vĩnh xẹp tập bát sa bài chương chân thử bài chương tâm tính một thầy trăm đô la thập vẹ ở chỗ camera bạc bà hào vừa tầm nào tới xuống rốt bài con mà tô tiết nhí ảnh thắc cái bí rương mà chua bí rương ta lo hô tại chẳng đó là chẳng mà nô đây mình chứa cái chưa thả ở bởi tam trên năm mớ bởi tình nhạc phần này cứ chọt mớ nhóm bởi nhạc phần này sẽ đám miên liệp ta khá có thật nhóm bởi nhạc mọt bồ mọt khẳng lứ bởi mình dây về thua nung tới chào vô nung mà chùn mà ấy bữa thanh nhẹ bồ mọt xoay khang cao mấy con rừng khâm ngày nắng chluộc kia bằng cày kia rừng ấy mối ấy đời chén quạt trẻ nam chót bò quạt khát quạt xua có thay cho à nét nước việt đăng rừng việt nam mà mấy con việt đăng môn ấy mấy chồng mọt nước việt đăng việt nam mà mấy con đăng môn ấy anh đang ngay bị chị à cầm bằng mối để con ông sa sna biến cái thanh nhẹ ra xa phần lưng nắng việt đăng môn cái phép chè ấy phần lưng nắng manu na chết slap bà lân non khá chênh bà đào hồi thà nơi mà khai tiết sắp bà lân tâu chênh đời ó nơi à bà lân thông trăm ngay sắp bà lân thông chênh chẳng ban chi mà nụ môn nâng sắp chê tờ miên ca phlịch phleng bắt bong sma ra đây khlạc lạc kì thà bà lân chênh đời à ấy à cha hai bà lân hai mắm mình khơi cục đang thà ô mà nụ nâng bắt bà lân khlạc đó là ngày sắp bà lân thông tới bên nơi bà lân rì rông đầy tật lương cho lấy bìa bà lân thiết nâng viêm toàn tờ ó chẳng khang prum mánh cái thà đó là ngày thì bầm bờ
อปลังเรียร้องประบวลคณีเตอร์อ้อยตะจูบคณีจมวยนึงปลังโตปลังทมนั้นประกอบกับนายทำไมมวยทีจังเนี่ยการปรุงมันศาสนาเกียรติจอมสนานแซนเปลี่ยนในตอนไงที่ผมเปิลนั่งได้วิจิตรปูงจิตรเปียสำหรับปลังนั่งสเปียยอเตอร์ตักแตงจิตกับนายทำไมจังตอนไงผมเปิลเกียรติสนานแซนเปลี่ยนนอเห็นไหมปรุงมันศาสนาก็กรุบโบเชียทั้งไงที่ผมเปิลนั่งได้นี่ไอกระซาปีปี เงี่ยมาปุตตศาสนายืนวิ่งเกกระปงแต่ชื่อปรุงมันศาสนาซอกซอกซาวนาเทนังอุตระเทตรตุตูลเพรียปีประบาททอมีซอกโยศาสนามอบไซขนองแดนใดสวรรณภูมิยืนดาวตะลูกเมาปีอองนั้นเตรโยศาสนามอบไซเมาตามสมบทวิจัยดอนมนุยืนตึงงูอัตตสมบทนังเขมิงเขมิงนั้นวิลงตักสลับรอไงประมาณไงหนึ่ง ได้แต่ลงตักสลับมนุมนุนั่งกิจเจ้าท่าโอ้ชื่อกอบตามปัจจึงกอบสมัยก็มนสมัยก็แค่หายเก่าสมัยก็แค่หายเก่าปนัดดอลยืนคลายเปียมาสอบทั้งไงไปตีชื่อกอบตามปัจจึงกอบตีก็ไล่ตรวจปนัดก็ไล่กองโตรจำจับขมายืนโยธาเรียตักเรียตักจับไปเรียตักจับขมายสลับรอละไง ดักกำลังยิ้มมาม้าจำมือเอาแต่เรียตึกลางม้อปวดคณีสำหรับเรียตึกหนึ่งเจ้ากำเอาไปกายจับกองขมิ้งไปเสียบแต่ไงนั่นลูกเมาตามพลอยสเปอร์ปีอองเกมได้สกอร์ลูกซอกใส่เจลูกโก้สิเปียเลืองเลืองโซลโคลโซลโคลหอยกระหอมกระหอมประแกงแตงเอาล้มกีทาเรียตึกเปล่าเกี่ยหายคณีเรียตึกลางมาเฮ้ยเรียตึกนอมคณีปวดลูกจิตกับบัตรกระทางดาวลมเป็นแต่บองปนงรอจะกลับลูก โลกขอดเกธาธรรมแมนเรียตเตธรรมาชินเนบูโยศาสนามอกไซเฮเจขอดเกตกิเจสดับสดับเป็นโลกเตสนาเอากิสดับกิจเรียคลาเตกิบอกกับบัดบอกปัทไทดาวลงเป็นนังกบวัดเจ้าอ๋อกิสดับทอสดับจิเรียคลาเนี่ยคลาทวายขลุนเจียวบาสอกเจียวบาสิกาทวายใดกอสร้างวัดวารามไอจังเต๋อเฮ้ยคลาก็เอาโกนบัว เชียร์ทลาเมานอมคณีกรุบโบเชียประปุตตศาสนามตุลสอบไงหนึ่งตือแล้วศาสนาประปุตโจรมาดอไล่ตาปะอองสำแดงปีปะลังอ่ะไม่ได้เชื่อมือตามปุตตศาสนามันเมียนปะลังเตออดเมียนปะลังไอ้ซักประปุตปะได้แสบลัทธิปะลังมันเมียนมนุษย์นาสลับตือรูปเรียงกายสลับปะลังห่อเจนปีมวยตือมวยคืออดเมียนเต พระองค์ตรงสำแดงปิโจเตปเดสันเทคือจิตต่ำนอพลาเวนในกาสลับบากาเท้าเตยแต่สลับเบสลับเท้าเตยแต่กาจิปตอปตอขณีปนมันดังกาจิไซจวนกาจิซัดปนอหาซอนจิกรรมนาเซงเซงปนยืงจุลมันดอยืงท่าอากรรมนาต้องจิปเป็นลังตามปัจเวียนมันแมนจิเป็นลังระบอบมนุษย์เนรุนังห่อเจงเตยคือเวสลับเท้าวิการทำไมแพลด การกำนัดมวยเตี้ยกำนัดนั่งสลับห้อยติดการกำนัดมวยเตี้ยจิตต่ำนอคณีสลับเตอร์เมียนบุญระเบียบเมียนใบระเบียบเมียนปีระเบียบให้เดมนุสลับเตอร์เมียนบุญระเบียบโนกีฮาอุท่าอายุขยะมรณะสลับได้อายุนั่งมวยมนุกการล้างเมียนสนามกับนุกับนอดอายุเตอร์รัวบาดมนนะห้อย ประวัติศาสตร์ระบอบยืงชีวิตยืงชีวะประวัติเกษตรในหนึ่งบาทได้ยืงอ่ะตามปริมทำในกระเวงกระวามเป็นบาทได้โยมพงาบาทได้มือยังอดเจมือตามปัจประวัติชีวิตยืงไงนั่งอ่ะดอลายุประมาณถือจูบไอ้อายุประมาณถือลางฐานะจิตใจจิตใจเป็นหนึ่งนั่งทั้งอ๋อไปยืงอดเจมือบาทได้อดโดยคณีที่ชีประวัติศาสตร์ระบอบมนุษย์มันเนี้ยมันเนี้ย เฮ้ยดอลละกำนัดอายุยืนเตยสลับก็สลับเตยนี่หาถ้าอ๋อหายุตีปีกรรมมาขยะมรณะสลับได้อ๋อบอลอ๋อบอลขนมตีนี่มันนู้ได้รู้เรียนเมียนชีวิตในบานาสไรบอลโยมแต่อ๋อบอลสลับจังบานจีเมียนตุ่มเนียมโกนโกนคลาคิดเพื่อบอลจำรานไปจนจูนไม่เอเกนั่งกีสอบบอลไปโจลประแทนก็มาอ๋อแต่ไม่เอเกอ๋อบอลสลับอ่ะบ่ายจังกีไปโจลบอลประแทนดอลละเป็นอ๋อบอลเตยสลับ จังบันยืนในรูเรียนเมียนชีวิตรองไงอาศัยบนนั่นนะโยมนะแต่อดบนอดรู้เตะสลับตีใบออกต่างอายุออกต่างบนสลับตีบุญเมียนในถักกรรมเอาไว้โจมกัดพระได้โดยจะครัวทนาจะราจอเฉาะสายพลึงไอจังตื้ออันนั้นเมาปีกรรมกัดพระได้เพื่อชรามจีมนุษย์จวบกรรมจวบเพียปีคางดาวเมาอันนั้นสลับต่างบุญนั่ง
Ôi đó tại chẳng à rộng bị chọp chìm phía. À rộng chết xa lập. Rồi bỏ mà nụ dương nâng việc tạm tên chịt cầm nát. Ôi tại cao tiệt. Xa lập ní anh bây dân kết tư tam. Bây giang từ vĩnh kia ôi chú mô tha khả nạ. Khả nạ mẹ ra nạ xa lập mà khả nạ. Mà khả nạ đô chì nạc lạc sọc sơ gô vị chú ru. Sa bài chá gô vị lập bó. À nâng xa lập cao xì ca. Xa lập nâng việc xa lập bà đào ơi. Mà khả nạ ơi. Bên là dương ọt chạp ở rõm nhôm. Nạc lạc xa lập đầy xa lập chương. Xa lập cao xì ca. Xa lập ca chạy đăng bò dương. Xa lập chá lát. Xa lập dô xẹp tạ lấy ca nạ chá. Dây khá tha ôi riêng lên chăm ai. Bạc ca chôn chăm. Nâng ai việc xa lập bà đào. Xa lập tì bì ơi chú mua. Hai tha xa mô chê tiệ mẹ rả nạ. Slap nung ku slap dak len min poo no me ka tiết doji priara hon look slap tay len min tat tay chit kum nai tamay. Ai pato chun rabo yung ki ao chmu hai ta sam mate me rana slap dao son na mát. Slap a son na mát con da do rubrien chap la yo rubrien tamay before yung no min chim nong tanaha no me ka tiết. Chẳng khơi slap tư men có bắn nó còn nó bắt đầu rụp ta đôi chì dương bạc đáy to đáy bạc chương to chương bạc chẳng to chẳng đó là bạc men tên tớ bạc thầm anh to thầm anh đó là rụp nên bị chạc men tên nằm năng đô thầm anh cát đôi chả tê hay chẳng ngại khôi con khôi nằm đô nằm đó là khôi bệch đô bệch men tên tớ là tê vì chú rụp vì bốc men tên cả vọt cháu nó tê nhờ tê thầm ấy rụp riêng ca dương có anh chẳng nét đô cho đô lãng vì chú rụp men tên hói đô rụp từng mù nên chén dơ rụp thầm ấy. Anh nâng ban đo cao xa lạp và bỏ thói chung dương nâng ai chẳng xanh mà mọt thế. Dương này cao tiết tầng ốc khỏi nâng mình đang cao chìa xây tới ta mà rõm đây bị tiệt tìm. Mình ốc chết xa lạp miên là rõm bay tì môi cam tì bì cam mà nì mất tì bay cơ tệ nì mất. Tì môi cam nâng nẹ na thơ lọp vườn bơ ấy nơ bị khám ên thơ lọp vay thơ lọp cặp chạy dù đô hạp kì đô đó là bêl chết xa lạp tới chết tới chênh khắp bạch nó đo cho đo lăng. À nâng cam. Ôi cam nâng bậc hàng là ô khôn lược đây sẽ phía khôn thua anh cung nì cam. Tùng vư rồi bọc luôn thua vì sao đây anh chanh máu bê chết xa lạp. Đó là cái cam mà nì mất ôi khôn nâng. Phần nè dương nẹ ruộng mình đắng bà nè chết xa lạp đê đốt đê mưu là con chăng nhũng. Cái đê mưu là khôn bư rồi bọc luôn thua lọc thua bị đàm. Vì chỉ nón phía chân đà cạ xô cạ rì cạ cô khi tà cạ chế đàm nâng đê tư khôn sạp thiệp đếc luôn thơ lọp thư bạp nâng mô sreg đạ tư chịa quạt sreg tam sạp nâng phá áo đô lọ phía tư tiết. Nè khôn bừa cọ thơ lọp vay thơ lọp cạp thơ lọp thư mạch khôn nâng mục chăng. Ở đó là khôn bừa là ô thơ lọp dùa sạ tư vọt chô chnam chung bân cà thân bân ca cà rôp sơ phía miệt đà bây đà chun dây chun tái. Mưa khơi nâng mốc à nâng khơi nhìn phơ là o. Kìa hai thạc cam mà nì mất ở khơi nhìn phơ là o. Đó cả tệ nì mất khơi nhìn cả lãnh trời tờ. À rộng tì bấy cả tệ nì mất. Nè khá là khơi nhìn chi cục chi chi bạ chi mình kẹ chi khá nọ chi khá niêng chi phương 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 chi nên nâng anh đôi à rộng trong cõi kia hai tờ cầu bạc non. Cứ quạt khơi nhìn chẳng quạt bỏ chùm hiên tư mà chùm hiên ai. Đó là quạt đọ chương vì nè tớ ở nét đạch cho bác. Cứ tờ cao cả lại nâng nâng chìa phập nâu nây nẹ tư nửa rộ. Với chùm nay khang nẹ là o. Khơi nhìn tư chìa than su, tư chìa vọt à ram, tư chìa xuân chế ba, tư chìa vi miên tầm nạ viên ấy là o. Chẳng nâng quạt bỏ chương tư mà chùm hiên hơi đai. Bên quạt đọ chương bên này tới quạt xa lạp rút tức cao cả lại nồng. Chẳng là rộng trong khói vì tiên chẳng bàn chìa bên mà nụ chết xa lạp này. Chạy chạy quạt khuất khám ên mình áo châu lùm áo đi khám áo vì dùng. Ta cả nà khám ên nâng vì dùng tới vì lưu tới. Đó là rộng nẹ xa lạp nâng lưu nẹ dùng tới non tiên nhà rộng quạt vần vôn. Bà chẳng hỏi bán chìa khi mình áo khám ên nâng mà dùng có bài cái kịch đánh chân nhảy ớ. Ấy kì non khá nghe ai quạt nâng lưu thoa kì chong phẩm bót đạ rù bệnh vì lưu vì chìm hiêng ấy cho ai quạt khơi nhìn bệnh. Chùn tầm nà ai quạt tự thoa anh cùng bệnh hỏi căn ca đạ xa la trùi nâng đàm trùng nâng đàm bây thua tầm nà tự bầu chi châu la mà nì chẹt đây. Đạ nâng đàm trùng nâng sạch tầm miên này chăng ai quạt thua tầm nà tự à rong quạt cập phong à thua tầm nà tự chìm mùi. Vì chỉ nôn đàm bì miên nhôm pro hờ bọc bì khô xong mà ông nâng bánh sát hà sạp răm chân nằm ọt bóng chốc xót to là chắc chờ rìa.
lục tự khoát thay nhu mư ông kì thư ba bì khám mênh đâu tự chá kì chô vọt thay nhu mà anh chô vọt chô vọt rô sao tiên kì tớ nhu ế ọt đấy nhu thư bần thư tiên kì ọt đấy lục cầm chê thư ấy thư tớ xén tự lục cầm mà chê đó tự lục khoát nhu nâng mần sạp nhu nâng nâu tự thư báp đó là quạt chá chư thư ngôn miên ấy à sát đại quạt thư báp tầng bà mán mô sạch đại tự chị quạt quạt phầy nà hai lục lục cầu nối chùa nhu phong lục cầu lục đăng thả nhôm vi vò em đăng thư mạch từ sai nhôm nâng vô màu vọt ở nền nến chui rộp cạp nhì thuộc tiền mà đạn lợi đai nhôm ơi nhôm tăng chất thả từ bầu chia châu la mà ni chết đây thoai từ phụt và thò và sóng nè nhôm nhôm sâu thò tư ớt đai chê thò mà mát thư bọn còn thư sẽ đạp thò còn sẽ đạp ớt chê thò ấy mà mát đó chẳng ai sốt có sốt một cạp lốt có sốt ấy sẽ đạp tàm chẳng nhôm chẳng thả ta mặt mà tha tới sông bồ chia và cột bồ chia và thoa bồ chia và sóng ấy lục nắng tha chẳng nhôm nắng chết là tha tam tới sa mà nê choi là hong quạt trường bình xếp tới quạt sậy tha lục mà cha để con chia để con sông chia lâu miệt từ kia mau chia ăn à thấy miền nam mưa khơi khơi tới quạt sậy tha chẳng lục của chia tới thì khẩu chỉ câu nắng là nhắm quạt có sạp bên nắng thầy ca chi chùm ngon thì xua ta hẹt ấy ban quạt ai lục chi lục ban prap tha tê và đá mau tụt tuôn khoa miên phổ phụ say tiếp áp so bờ vò cả nhà tê và đá mau tra mau tụt tuôn khoa quạt mưa khơi hai quạt khai tê và đá nâng bạc lô ban quạt ai lục chi lại trai gà bạc hãy đó là lục câu nâng hẹt ấy ban là nhắm nhắm tha rom trong cào y đó bò lục nâng à rom trong cào y đó bò phục nâng thưa tầm na từ tham su à rom khang bon vi tiền tới từ cả tham su chẳng à rom trong khâu tiền từ na từ cả em non ban chỉ cả bon phẩm bật ngày nâng mau bây giờ rom trong khâu như ngày nhiều nè khla riệp slap từ à lo hà lai côn chơi tiền sầm bay thì cả lai than vì miên trop sầm bắt thưa ơi à rom quạt mình ngọc bài chẳng quạt slap nâng ọt miên từ na ngày thế nơi vơi vơi cái bài nâng cả chỉ cầm na bắt đầu son mùi sân hãy tay ta mau phải vô sắp prap con che prap con cho con khla vô tha ơi bật lần mai bật lần ư một phép anh vô sắp khơi anh bật lần mai vô sắp tha khơi chỉ hai quạt khơi chỉ thôi bôn này quạt ấy ấy chăng á quạt nâng nâng quạt khơi hả dương tha bật lần mai bật lần ư tam bất chi cầm nai bật đo hà son mũi để quạt ca chụp chìm pẹ hối cầm nai nâng nơi ọt du đấy ta bầm bầm ngay quạt tay rồi bán cái thôi bôn này toàn thằng ngày thì bầm bầm à rom chọp trong cày nhôm mơ đôi sợi đạch mà ông miền trung cam bư riệp nâng sợi cốt tư nâng khơi là anh toàn bàn dòm bư từ thay bị khâu xong thong à lâu sập chào chỉ cam bư sợi đai bư sập prut từ cá chỉ từng cỡ nâng đam bư nâng mà được dẹt từ nè class sợi đai bả lai từ quạt từ sờ từ tiền kịp bùa từ mình cá sợi đai bả lai đó là sập prut từ cá chỉ từng cỡ nâng bả lai nâng mà được dẹt từ nè class đại tia sờ bay cái lan than kì hơi từ bồn từ sờ từ tiên mình đặt ở lại thì tia vừa là vô còn là vô từ phần đó là ngày slap có mồi là vô từ chụp nâng tia ở từ ná từ chỉ cả là chín chóc nâng tia nâng mà dẹt từ arom bị chụp chụp tia chân ban chỉ sờ mai sờ đại từ song kri chuôn nát miền lục ta mà ông ao cồn sa do lôi và hai chieng mình liên nó mà cọp nâng chieng sờ so đạp chieng sờ so đạn lôi hói đạn tận nạp từ vĩnh vai thiệt bàn và màn ngay lục ta nâng sờ cột bạt tới kịch vừa bon lục hói cồn sa nẹt cọp lôi nâng chọn đằng thà dĩ lục ta ra anh ấy cọp lôi nâng nâng ta là ná kì do hói tới đắng từ mưa mới nâu miệng có vô bình liệm mà đạp sơ sơ nâng vô lùi nâng chênh vánh xếp tầm nhiên chinh chọc mỗi nơi dù mùi lùi nâng ớt miên phá lâu châu là phật anh ca khóc mình đạp bông chinh chọc tê hai ớt miên phá lâu châu thì ta chinh chọc ni màu bì nà mình trồm tầng nà xo nơi tàu lùi nâng chọc gió rương nâng mà xua xâm đạch tờ xong ghê chuôn nà vì thi sắc đọc rai miên tập lâu bà nâng ba tân chi mình miên ấy tê mình miên phá lâu chôn mình đã chinh chọc tê miên tà rong chọc chùm bẹ ra bò mà chạm nâng hai ở cao mà để dạ thì chinh chọc nâng đó tích tới nâng sạp to bì nâng tư thiệt bút thơ bò ra sát tàng lai à rong chọc chùm bẹ nâng rồi mên cao miên chìa hô hai thịa chán nâng phùm bờ thang ngay nâng hai ban bì chọc chùm môi tê xạ thì khâu ban chùm bò thơ mây môi nhô môi ôn hiền prao xó đôi dây dây mà chỉ nôn chào chùn khó ai mình hiền prao đài nâng ná
chào tình phục ơi miền đâu đi bờ ta phục ở cha đó là từ sao bắt chào vô phục từ đất cháu màu vinh dinh coi dùng pì ngay chào nâng tha to là đất ở cha nâng cháu là bạn còn bờ thầm mây bò dương vô ở cha từ đất cháu là bắt gì mà đó dùng pì ngay à mấy bạn dùng à lôi chào chun mai ơi chun và man nó sốc nông phục nâng ở thằng ó là đất cháu là bắt mình sao lại mà riêng thấy đó là chân tê xạ thì khô xà lanh chì phô nâng xếp tới đó lúc chứ sạc cụt à rõm bị chọp chì phô thầm mây nâng tất cả chì chay khô mốt nâng nâng chì phô xà mây thì muốn miên à chay khô mốt tơ tơ ca nâng lơi chì phô nâng đôi là biết khô mốt chăng vì khô xong khơi tên lúc sạc cụt hơi nôm khá nê vô chì phô nâng mà chay khá nê ấy vì khô tê xạ ca chì chay nâng với sài cho ta đám chì phô khô nhôm lúc ôi chùi phong cho ta đám chì phô khô nhôm ơi cho ta đám chì phô vì khô ấy nà tôi sẽ đạp lưu xâm lên chay nâng vào màn mê gà hờ phong bán và phụt trông nhiên đăng khót thật bị khâu tặng lại của mà chạy thân ý tục ơi cà lòng cùng bật ngay sân võng và nhạt cho bạp mùi thật bị khâu xong rồi bỏ chông ao từ nà ná ao ca nơi ru hơi hao ta sẽ lập tới từ chìa bỏ vọt tặng ốc xong trời chạy thân ý kẻ rụ phón tục chìa xâm rạp vọt ai lẹ hụ phón xong trời chạy thân ý pra bần tèm môn đăng chạy thân ý trời tục ơi cà lòng cùng bật ngay sân hẹt ấy nè khăn ông vì nấy thật ơi cà lòng cùng bật ngay sân hẹt ấy ban chỉ cần lòng phẩm phật thằng ngày pi pro cầm nát nhẹ để sập từ nâng chìm hiền ti môi nâng nơi cho ông tre cho ông côn cho ông chay cho ông nâng là bỏ trọp nâng trở lại dụ nâng phẩm phật thằng ngày nơi vơ phẩm phật thằng ngày đó là thằng ngày ti phẩm phật nâng chân ruồi pi nâng từ tiệt đây chân tục ai cần lòng phật thằng ngày sẵn sầm chay ban chỉ cần lại na lục sự kiện có thể thì quay thuyền và tục lục chạm sau cho ở phật phẩm phật ngày ban chỉ bài nâng á thay cái lô à rom choab chẳng hay dưỡng còn nom khnết vui bồ tát vị thí bồn thay thì phẩm bờ nâng ao toàn khè nhà bốc khè mà đại dưỡng nâng còn toàn chập cầm na cà chiết ai ná còn dưỡng nom khnết vui toàn thay thì phẩm bờ sôm bay tem tray ri cá có cái vui đại pi pru bờ ri chia na nhôm nhiệt bồ tát bồ tát sát niềng malika nâng triệt la vui bồn vui tiền na đại phần miền bờ ba khla niềng năng sập pru tứ tự cao khôn năng cầm nát nở ruột hết đời chẳng tới bề chia năng che từ xua bề pi rừng cầm nát thẹn để chia năng nơi na bần tập bút mình toàn sầm đài pháp bị phù tha vượt bồn mà còn nó đó là sập từ nở ruột khai đại năng khánh lên triệt kha tam ca bật tới à rom trong khâu vị tiên tới khang na môn khang nong ơi hết đời chẳng tới tập bút co bề chia đời ngày ti phẩm phật bề chia thôi bồn là từ tới niềng năng che như ruột pi cầm nát nở ruột mất từ nâng từ sau sự bắt tập nông than su bán bằng prà tha kẹ mà hai xây nâng ruột pi cầm nát nở ruột prà từ than su đào sát bồn bề chia nâng thưa phong ọp bồn ọp bà phong niên từ tu bồn nâng từ than su ơi chân khang sạch khang riêng chỉ vung khang niệm ơn mình thấy có cho thưa tăng pi sao mai phật thạc cao màu đài ri ai ri dương ngày nè dây pi ta dây pi nè nâng quạt miền cồn buồn tận đọc nè riệp chom cà ruột chạy kê bàn khắc với nơi sol khắc tiết toàn chạy kê xếp tận đòi pel quạt chư sập tới à rom quạt vơ chỉ mùi cồn ni bàn đầy ni cồn nu bàn sài nu chỉ quạt nu chạy toàn đách nhiều mà có về sập tại à rom sập tới tiền rồi quạt cao khôn ông cầm nai pet nơi vơ tô khôn ông phục nâng nơi lơ đầy sập manu nâng ăn miên ai bỏ đi phục vơ ấy con non khi yếm bát yếm tới bồ bồn bong phong thưa bón thay ngay thì phồng bờ chẳng ở từ cửa sau phong bón ta ao giờ phục mà đài mai ơi giờ phục phục nơi ná tôm từ tua do phong bón khi yếm tới sau sầm bát tập tư sẽ tớ, ở từ chân tới ở phục mà đài để ca chỉ prét nắng yếm ruồi pi cầm na prét đâu xa bón kia từ từ nắng á ruồi pi cầm na prét tới từ ca khi nông tham xua là on á con chọc bọn sạch lắm cho lòng bọn chọc nông như thật hoài anh cùng bè xùa bò bật bọn đời chìm rán ở bộc mà đài khi nhóm bọn sẽ lập tới từ cao đầy nà hồi bọn đời khi nhóm bọn thua từ nâng bàn từ tùa đài rưu ớt bàn và bột xâm đài anh trap thân nhẹ tầng ốc khí mà đài ở bộc nhẹ tầng ốc khí sẽ lập tới từ cao nông gom nát nửa rụa bài bần tay đau xa bọn con thua nông thang ai tìm vào mùi tìm vào nâng ai lâu bọn nâng chui có ai ban tờ than xua đấy con ruột thì cầm nát prát đời xa bọn con phơ nâng đấy nè khởi nét ấy
ông sầm đanh trong chẳng đôi chi ở miền pho tang ấy được chạm vào đầu tam phết và ông cứ do sa vẹt chỉ sa say sa vẹt từ ngõ miền prem ha mô cái liên lô bạc cài đất chiên cái bắt lết chỉ sọc bẩn ủn từ đó than tàu và tăng ấy nó từ cho nừng mốc vì miền tê và đá trên mà xua thần lộc mà chắc ni môn bi na mau thay chim ran po và tham mà bị sọc bẩn ủn lộc mà chắc ni môn từ sọc bẩn ủn quên bắt đâm từ práp côn khiêm cả na phong khi nhóm cả na sập tới từ cá chi prai ở phẩm bờ thay bận tai đòi xa con thôi bận phẩm bờ thay máu và lấy ruồi pi cầm na prai nâng hơi ban sầm bạch tấp đi luôn mà cha khơi giang nè chẳng ai xông luôn mà cha từ prap con phong công thuê công và hai công cả ai chết nửa ruộng prai bất chi miền men mô cái liên lư tầm năng nô do cho mà đó prap nơi con nơi chìm phu phẹt ra đầm miền phẹt con lư tầm năng tha o bon dương thưa bẩm bờ ngay ban đó là phục mà đại dương ruột chặt tục chẳng tre o rồng phư bị gì đấy anh Obama cha bị bên nâng máu con non khnhi thưa bon thằng ngay thì bẩm bờ nâng to rồi hốt mà to là thằng ngay nâng chẳng tới nhường cái này nâng hơi khai khai nhà rom cho chìm phẹt bị pru mà nô khla miền nhà rom cho chìm phẹt chẳng men nó nhôm cao thì sao mai pre miền bờ mà nè từ rô si chngai và bồn nâng sờ lạnh phát đầy na mình miền các bọt chết ấy so sẽ bờ bề mũi miền phà ồn thái mà luồng tới sờ lạnh phà ồn thái các bọt chết phát đầy khuôn ảnh phát đầy từ lọc mò bì rô si vinh tấn miền cầm nít ao phà ồn thái cặp phát đầy khuôn ảnh nâng ấy sờ lạp hỏi cô bà đào khi từ ngụt tật xa xa xong lên khi chỉ mùi khi tấn à phát đầy nâng aon có bong tật bạc màu lược luôn sạp tật khoai quạt quạt đạch các bà thư lẹ các phía châu khôn ông tật phát đầy nâng kì cạp sạp ấy phát đầy khỏi cạp sạp bánh ra à rôm nơi tật sạch lanh và bốn ớt tư ná nhồm màu cao chỉ buộc tật kè nâng lược tiệt nâng buộc tật kè nâng chè viê chè luôn khơi và bốn nâng côi tật ná tùm lẹ luôn là chom chom kì mà bạn ấy bàn bạc ghiên tình tật chăng tử thấy kia chết là song sai thôi buộc tật cài nâng tầm nông chưa phát đầy chạp chia thôi à phát đầy rồi song sai cặp buộc tật cài nâng ngọt tiệt tử à buộc tật cài nâng vừa ngọt tới vừa nấu ta rom cho chụp bia à phần lưng này buộc tật cài nâng việc slap từ rùa riêng cay phần này chỉ vòn là chết rồi bao viên nâng tạ tay cầm nai thay mây mùi tiết tôi từ rò mưa rùa để trời cát miền bên na trời cát cát móc khơi cài nâng nâng việc trồng cỏ châu trồng cỏ cài nâng cá chỉ còn cài này còn tiệt nâng ách cài nâng che bao niềng nâng đào từ nát cài từ tam là hồ từ tam nè sau khi tha ơi niềng nít bàn bắt đầy cài từ na bắt đào bắt đầy tam một cái bắt đầy chồng nâng tiền đó bọn ai một cái tha khi nhóm bàn bắt đầy cài nhóm không mặc kia nữa cáp ách cài nâng ngoa tiền tử cài nâng bên nơi ta sờ lanh và pôn nâng mình óng lắp pru tới bị cài tâm đang từ cài đến nát thứ mấy ôi từ bàn nơi có bài nâng mọc cao chỉ còn cố nâng không tiền nâng tiền đó à cô nâng xe tay bị đa tam niềng nâng đa tam là hôn nhẹ sắp cho tôi đập bư mọt ta đầy niềng nâng mong chạp chiệt chị cô nâng từ nào mà chị hiện tới tam niềng nâng phát đầy ai ố đằng chân mọc phép phát đầy chóng cắt cô nâng ngọt tiệt tử lời cười nê cười bị cô sắp tư rụp riêng cài cô chỉ sắp tê phân tê bình nhiên chắc nâng ở lốt việc cài bình nhiên thâm ấy bình nhiên nâng tô tự rõ ông bi tiết cứ kê hai tha ca phải chôm rìa kẹ sơn là ba đang ngồi tàu sơn là ba to là miền bắc đây sơn thị vì nhiên ban việc ca chỉ tây chỉ vật chẳng rìa kẹ sơn là ba đang ngồi tàu sơn là ba việc ca ban là đom sạch chứ to là miền bình nhiên bắc đây sơn thị màu thì cầm nát nào mùi mọi châu ban đom sạch nâng tây chỉ ruồi vừa làng chẳng xếp tâm mặc chụp nâng mặc cao khôn ông co và quân khôn này nhiều mà ba này cao khôn ông co cột khay tơ sâu làng mất đăng chiết ở thằng ông mà đăng chiết kì cặp sầm lấp màu du chiết hàm hơi pa lên bàn nông mai cầm pa hạt bàn so ta nát pe rư do chay nông tay chăm là hô đó là thôm lang trên luồng xua chay thay chay anh khó kê nơi chỉ mùi mai cho chay anh mấy cầm mai pa hàm bàn chăng bàn chay nâng dây đường rau bị kì cặp kì sầm lấp rộp chiết màu hơi đau xa tại rong dương vơ cho kiểm tiếc ấp đăng khôn ấp bị chà na so chẳng kì cặp kì sầm lấp chai đó chiết nâng mình cho anh kì cặp sầm lấp tiệt tê bàn nhẹ lật và nâng nòm ta nòm cháu tự bu hai tầng ốc khnì tư nè à rom cho chìm pẹ anh chẳng bàn dương khai thể nhập phục mà đai bong phôn con cháu dương sầm tới men tha chia cầm nát sạt mưa khơi nhất chuồng cá chia cầm nát ăn mà nu đẹp xem pi mà nu chia tê và đa đưa coi chia ăn mà nu và đo hà son chia crom sam bảo vệ say sạt nâng cao và đo hà son nơi có bài dương mình đắng bán thôi bon bẩm bờ thằng ngày nâng ngồi toan chẳng từ
giang tiết cao bị chùm nứa đau mau miên chùm nứa chân chết ở rốc kê riêng trong sầm nền sàn phím có dương mình hàm khót đá dương riêng từ tam sầm nền nâng đá bơ từ tù rồi bán có bán tới bơ mình bán tế có dương thua tam bạc quật ở xa xa ná sọc tháng ấy cứ kì thua từng pi bơ kê nị dây pi nị tiên mau kì tha bổ rõ mà nè nâng rô xì miên bán lan chi thật cài thông mỗi đó là quật lịch thua bón quật sạp tới quật ca tư chì prae bà rạ tò tô chú mua bà rạ tò tô bà chì vĩ chúng mua phải rạ toa tô và chi vi nâng toa là kêu từ bọn nào bàn dò ban bởi là bọn nào kêu mình là tư cột một lúc một căn là bọn nâng từ chìp lương che đay từ chìp mâu để mua trộm sầm bát cột nơi lơ cả đập đay côn cột lang chi sệt thầy lang chi thạch cài sẽ từ mau phải vô sọp đẹp côn côn chui ở bốc phong ở bốc liền na tăng bị ơi sập mau mình đa qua ruột chìp chấm này giả ha xong rồi côn nâng chui a con nấp nhẹ lang thay vì màu nhập bọc anh ca vì nơi rùa rô trọp sầm bắt lại anh bàn tràn lang chê thật cay a lâu bữa quạt màu phải vô sọp thả ớt miên chùm này à ha bò đi phục chẳng hay anh nhật quạt á anh bàn lươi đời xa quạt chẳng đảm bài cho tao quạt hồ do tới tịch đặng phân hồ ở anh hộp này ở anh hộp đặng phân hồ nông tràn lang dục lãng màu phải vô sọp tiếp bố quạt cầm nát prét vì miên rộp liên cầm nát nhôm khóc nì bắn nó cầm nát bà rạc tô nâng bơ mình ở tư mình bàn này quát khơi bài tức mà lúc vô tới xe đây lúc vô tới chia ra bò xe ra bò cả đây bắt bán mà bây giờ sắp tạp con tiết thật con nuôi ư khá liên nát chui ư phong ư khá liên nát tăng bì sạp mà mình đã qua ruột chết chùm này à hà tê con thì nhạc làng khá lâu chất nạp bốc ơi bốc cà thì bốc nơi ruột bàn trọp xâm bát ra nơi cho bốc ọt chùm này à chân mạch có ọt chân khi nhau mình nơi mình sọc tiết đâm vô tới tiết đặt tầng lợi tầng chức năng phôm bình phân nâu nâng mong nhu mòi rò là ngay hay nơi ta mau bây giờ sắp tham bán cầu nâng ọt tầm rách với mình đang thơ mách mau bây giờ sắp thả ọt bàn đã ai mình kết hô ngày nay bàn bài mà chan trở nẹ bầm ra nè giờ ta ai dừng tay nẹ bầm ra bàn bài ta mà chan đào tới xếp tầm mê việc liền gà đào lấy từ một mình rút cho mà chôn xa la cho tiền mùi hãy bật tiền lục ong na mùi nó bần bạc hết đó là mê liên tay một rút mà châu chốc nâng đai và hai vợ ông đi chạp chết môn nâng không nâng nè đó. Đó là chẳng tới mê nâng tiết liên ngọt phòm riêng liên là tôi hai trọng mẹ phẩm rơ kê nâng thả ánh ca nghe nâng tiết của cha hơn phải nhạc tôi thua ca cho bơ mê dùm riêng xót trâu mọt thật cái ấy sẽ đầy ao nhá mơ tập lấy phụ bạch mâm ở ra hơi chẳng ai tiết mơ tập bái của tạch mơ tập sật tập liên phòm riêng nâng khơi ôi phải nhạc thua ca phụ tiết phong nâu của nơi chẳng ai phụ bạch mâm bái của tạch đại chẳng hạn lộn lắm à nghĩa mơ cho anh mơ sát đây kia mình khơi nhé đại chẳng hạn lộn á lười kiệt thác đại chẳng bàn đòi nẹ sẽ lạp đại đại mà đó á kia mình khơi nhé nhập thư ca thế mơ lệnh mơ cát đại bốc con ơi con nhầm tay mình đòi thân âu đấy ngay năng đại chẳng hạn lộn á con anh mà vô phong đối với tư đại đối với tư vâng ta lọt ta đòi tia vĩnh thư ca nghe thò mà đa xếp ta dục lăng thật kẹt để vô sọp chùm lại và lâm lăng ở kì hai gà ba mà chụp chì bình toàn à ba bọc buộc phật rừng nâng ngói giang anh kia ao dô bài thì ao ư kia anh như tất đại sinh hành lục nà nà kế lột mưa khơi mà chạy cho thật kè nâng rừng ngói anh chỗ tờ tầng phê nhìa nhòa nhìa nhòa lục nì hai phía nhòm bên ca ấy tiên mơ à ba ư dương xua mà sao mình dô bài dương thì thôi mà thì nó lưu ta bài bọc bộ phập anh thả bài mèn cho nà nà kia cô bộ phập kè nôm phương mà lại bò lục thật kè nhòa mọt tật rất lục ôi lục xong mà phay tôi khi nhóm phong khi nhóm anh bên chê tà na trong bà trang nâng lục thế mau bì mà sao mình nâng viếp liêng thương khlang tuyết lâu cụ là bác nhóm bà nhập mà thua ca nghiệp tía nhóm đại chẳng hạn lục tớ xong lục à phay tôi khi nhóm phong nhóm đã tới thả ai con mà vô tới lưu cái thả đại chẳng bàn đo đai nó nhóm anh bên trong bà trang lục xong lục à phay tôi khi nhóm thật kè sao à bài dương ớt vô tôi vô bây anh thì anh đăng này hoặc là ngài dù màu bây giờ sọc đẹp dương thật khuyên nạ ọt đà là bàn chùm này dạ hà bò rì phô của bà dương dô tay tầng chân năng tầng lợi tầng lợi ọt bàn xếp tầm sao là mình anh bịt mớ bài tầm mà chán xong xếp tầm màu bây giờ sọc đẹp dương thật con ơi con ơi bàn hơi ơi thì tôi là bàn hơi ơi chết ơi lên khóa hơi ơi ơ con nà ơi ơ con nà nâng hơi ơi bàn chết con con hơi xong mày con rô xì miền bàn sọc san ơi ơ con bạn dương bị chung ngon nè, ôi bài mà chán sao anh như là tôi mấy cổ chạy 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 nè. Đó là chẳng tới bạn đang thảo anh đã tạm vào xong hay ở từng chẳng sao nó.
chẳng bán mà nó dưỡng bài mà nó miệt vừa tam nẹ miền xa là miền bà xong miền đồn chi chạc tùm nhưng tứ bà kênh bà xong chùn chạc tùm nữa đàm bây giờ tư đó nẹ đẹp xa lạp tư chẳng bán trên nẹ chọp xa nàng xanh phim ấy có xa em tư bởi quạt tù là bán có vì xe tư bởi quạt mình là tù là bán dương nòm khá nếp băng sko bà môn bà thó là tư tư mà bè tiết bán chì dương miền nì môn bà xong mà thuê bọn đôi bê nâng chẳng đai hồi bà dương thuê trăm trâu chẳng tới tì môi dương châu bà kênh tì phi dương ở tư tì bấy quạt mà tù là hồi bà quạt mình bán đăng dương nòm khá nếp sốt dàng canh y mì nì dì tì và ta tì vì con thơ anh này về tử dùng phát đam phá nhau tam tê và đa phá đê tập tự chịa tập ao tự chui hai tự chui pháp vô và xa lập hồn bọn nâng tự ao quát chẳng quát đăng tà bàn tôi bây quát tình nơi tì ná của dương phát đam phá nhau tam tê và đa chẳng hai dương đã là quát bán tê và đá có thè xa dương bọn con trai tương ao rù riêng miên chỉ vật nơi nó có sóc xa bài rồi đồ tù tiên miên bàn tư nà mò ná tê và đa tam thè xa mình miên ô bà xạ của thân nạng căn cách ca nghe với xâm rạch đô chứ cái đây bà thân nà sóc xa bài mà giang tích ô tư của xa lập hồn nâng mềm tâm mà chắc nè bọn nâng ở tư chun lục hiệu văn na ta phần nâng ấy xong bay nhôm nhiệt đèn chơi màu nâng có tư đo miệt đa đồn ta ma con chặt chè sau hia ti ơ pê cơ con để chạy than tới không bọt môn không ai cười mà rơi cho mà quan tâm rút dịch tốt dịch lút dịch lia ra bỏ dưỡng bàn đôi chân nìa đai chẳng dưỡng có tư đo đồn ta dương riêng riêng luôn mà chạp bọn có tư đo đồn ta mà chạp bọn ai dương tăng ốc nìa tăng nẹ chạp mẹ thoa tăng chương dịch kén chương năng trong phơi nẹ chui chạp chanh bọn con trai tăng ốc có bàn bọn bàn à nì xong xong bọn tục nông luôn này hói bàn sọc bàn chùm ràn chạp bì bì nì to từ múc lên viên vòn phòn chả lòng gặp nà tên rụa bạc đề chà nà sô ra kai à bài buôn nóng luôn ở vì nìa chặt chai bàn sọc sở bài tình ốc nìa bạc nà bà giao nà bò ná xong bài bàn xâm rạch lục hiệu văn nà tình nâu tì ná xong tê và đá nôm tầm năng nì tập rạp đò quát rùi chạc tố sau xâm bạc sọc khăn nông bà rộm mà sọc tò thường mộc cho ai nhôm nhịt phút thờ bò ra sạch tầng lai nế có bàn sọc bàn chùm ràn bạc nà chẳng nà xâm rạch đô chức đây bạc nà ca xâm đánh xôn nà mọt thờ chọp ý văng